Plaub yam uas koj yuav tsum tau muab tso pov tseg, yam thib ib, xws li yog kev qaug zog yom. Koj tsis txhob qaug zog rau koj lub neej cov phooj ywg, txawm yog hais tias hnub no koj lub neej tseem txom nyem, lub neej tseem tsis xws li luag tej los koj tsis txhob qaug zog, thiab koj tsis txhob nyuaj siab rau koj lub neej. Peb ua neeg nyob ces peb yeej muaj xaiv yug tsis tau, tiam sis hnub no yog peb xaiv ua tau, koj yuav tsum xaiv hais tias seb tom ntej no koj lub neej koj yuav ua li cas, koj yuav tsum วางแผน rau koj lub neej, koj yuav tsum muaj lub hom phiaj rau koj lub neej nawb cov me phooj ywg. Nqe thib ob yog koj tsis txhob thuam koj tus kheej. Txawm yog hais tias hnub no koj tus kheej yuav zoo li cas los koj txhob thuam tias ua cas kuv yuav dab tuag luaj, ua cas kuv tsis zoo li luag tej, ua cas kuv lub neej yuav phem luaj, ua cas kuv zoo li ub li no, koj tsis txhob thuam koj tus kheej nawb cov me phooj ywg. Qhov thib peb, tej lus uas luag hais koj, tej lus uas koj hnov los hnov lus huab lus cua los qhov luag hais txog koj tsis zoo thiab koj tsis txhob mus kav, txhob mus nyuaj siab hais tias tsam lwm tus yuav hais koj li ub li no. Tsuas yog koj tus kheej paub hais tias koj tus kheej zoo lawm ces yeej ok lawm. Qhov thib plaub yog koj tsis txhob khiav teeb meem, yus tsis txhob ua ib tug neeg uas khiav teeb meem, tiam sis yus yuav tsum yog ib tug neeg uas khov kho. Txawm yog hnub no koj yuav ntsib teeb meem nyuaj npaum cas hauv koj lub neej los koj yuav tsum siab khov kho thiab ntseeg hais tias koj yeej yuav dhau mus. Yog hais tias koj khiav teeb meem, koj qhov teeb meem ntawd koj yuav khiav mus tag ib sim neej li. Tiam sis yog hnub no koj yog ib tug uas nyob nres nroos yuav daws koj qhov teeb meem ntawd ces koj yuav dhau mus ib tug neeg uas muaj lub siab khov kho thiab koj yuav kheej kheev. Vim hais tias qhov teeb meem ntawd nws los ua rau kom peb loj hlob xwb na yom cov me phooj ywg. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias koj yuav tsum muab plaub yam uas kuv hais lawm no tso pov tseg na yom. Yog koj tsis tso pov tseg ces koj lub neej yeej tsis muaj kev kaj siab li. Tiam sis yog koj muab plaub yam uas kuv hais lawm no tso pov tseg ces koj yuav dhau mus ua ib tug neeg uas muaj kev kaj siab tshaj plaws hauv koj lub neej. Cov me phooj ywg, yog li ntawd nej pom hais tias qhov clip video no zoo thiab kuj pab kom share mus rau kuv, kuv es li muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua tus nawb. Kuv mam li los muab ความรู้ zoo rau peb saum online saum huab cua no txhua txhua hnub. Txhob hnov qab kom share, kom like, ติดตาม kuv thiab nawb.